La ɣän tëëkɛ ruac mi bä kuɛn kä ruac mɔ bɛ cɛk cɛn bä go̱r bä bär lɔŋ. Mëëdan tëëkɛ ruac mi a kɔn lat wut mi a li Kɔc Ka̱a̱ŋ. Kɔc Ka̱a̱ŋ mɔ wut Gaa-jaak kä Ciɛ Waw. Kɔc Ka̱a̱ŋ ci na ben kɛ wi̱c kakädɛ. Then cu na thiec te ɣöö garɛ kä nɛy ti jäl kɛ wi̱c kakä tɔ̱ kɛ ŋa̱ni. Ca jiök kɛ dec ni nyuɔn ba̱ny. Cu wä kä nɛy ti kɔŋ tɔ̱. Ca jiök kɛ Gaa-jiök. Ca wee i̱ nyɛn la nhɔakä nɔmɔ jiök ki̱i̱r ko̱ mi däk dhɔran cia thil i̱ täthi̱n. Ruac ɛmɔ kuacɛ lɛ lat kɛ Gaa-jiök. Go̱r ɣöö buɔ̱m wecdan diɛn jɛ la kap piny ɛmɛth kɛ ɣöö kɔn ci nɛy ti ŋuan kɛn kä kɔn cikɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma jɛn mi ca ŋäc ma walɛ ɣöö mɛ näk na i̱ ŋu. Wan rɛwdɛ ɣöö ala pɛl di̱i̱t ɛmɛ mi ci kɔn ɛ kap wi̱i̱dan. Kɔn ɛ pɛl i̱ kɔn. Kɔn i̱ kɔn ŋäc siasa mɔ. Kɔn i̱ kɔn ŋäc ŋɔak ɔ. So nɔmɔ wuni go̱rɛ jɛ denɛ thot ilɛ yuɔth piny ɛmɛ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ kuay ilɛ lat kɛ min ci tuɔɔk kä Wulaŋ. Min dee lar wuni in gaat mɛ jiök diaal in general. Wec a ca däk kɛ interest ni. Ko bi ram a bä kɛ interest ɛn tämɛ bɛ yɛ ben use. Bi ram a ben kɛ interest bɛ yɛ ben use. Bi ram ben kɛ interest bɛ yɛ ben use. At the end of the day in liak kɛɛliw bɛ luny dhɔran. Kɛn kathara kɛɛliw bɛ ben kä kɔn. Kɛ riɛk Junub Sudan mi luni nɛy diaal. Ko riɛk ɛmɛ mɛ tekä Junub Sudan ɛmɛ tämɛ. Ci kɔn dämɛ ilar i̱ riɛkdan kɔn Gaa-jiök. Kä ci kɔn dämɛ ilar i̱ riɛkdan kɔn ji̱n Nasir, Greater Nasir. Both Ulaŋ and Nasir. Cɛ dämɛ i̱ tuɔɔk. Riɛk Junubin diaal. Mi nyuɔn ɣöö ci kɔn dämɛ i̱ kap dee raan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mäni ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛn ɣöö ŋkumɛ nɔmɔ cɛ fail. Ku biɛn ni naan yɛ kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi bɔrɔ gɛr kɛ jɛ. Garɛ ŋu garɛ te na yuak yuak garɛ ci na nyuur ciëni ɛŋu la riɛk ɣɔnä. Ciɛ mɛ kuk muɔl ɣɔn tämɛ män jɔɔni kɛn garɛ ani kä buru biey gua mɔ nyuɛy kɛn juac gua kɛ kɔn. Kɔn banɛ nhɔk ni jal ruɔmni, banɛ jal ruɔmni. Like nhɔk kɔn banɛ te rup, banɛ jal, banɛ jal, banɛ jal. Thilɛ gua nyuur mi banɛ nyuur thin. Garɛ ɣöö nyuur an dhɔrɛ cɛ gɔaa lɔŋ. Ɣöö nyuur yɛn ciëënikun. Cɛ gɔaa, yɛn thämi cam yɛn, ëë la liŋ yɛn ëë wec ɛ wec kä ji̱ kɛ cäŋ thämi cam kɛ rɛy dee dee man pikɛ. Wulaŋ ti ŋu yɛn canɛ ɣöö däk. Ti ŋu banɛ jek thi̱n. Kä ŋu la objective zatu mɛn dak kɛ Wulaŋ. Wuni kɔn canɛ kua, canɛ ku tekɛ critical thinking. Ŋuak kä cu kua, kä ca kua lɛl kɛ emotion, kɛn kɛc luaac, kɛ ŋuni. Tɔtɔni canɛ kɛ ku päl this time around, duɔl a car kɛ gɔaa, bi na nyuur thi̱n, ba ŋa̱c ɣöö ŋu bi na luäk thi̱n ɔ. Bɛ ŋuak bia na näk kä heart attack ni aki. Ko bi cäŋ a bak ba liŋ ni ɣöö i̱ gaat ma jiök nɛmɛ cäp. Bi cäŋ a bak ba liŋ ni ɣöö i̱ gaat ma jiök nɛmɛ cäp. Ɛŋu nɔmɔ ni in tämɛ. Ciɛ cuɔ̱ŋ, ci yɛn siasin diaal ɛn kɔn in tekä Greater Nasir, both Nasir and Wulaŋ wuni kapɛ wi̱dun piny. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tëk ran ɛ important ɛlɔ̱ŋ. Tëk ran, tëk gan Nasir, tëk gan Wulaŋ diaal ɛ important ɛlɔ̱ŋ more than position ni tɔ̱tɔ̱. Ti näk yɛn a kɛ kui̱diɛn tɔ. Kä ku yɛr la cɔl i̱ great leaders di mi cia cär kɛ kui̱ nath. Great leader ci ram mi cär kɛ kui̱ nath, ŋäcɛ mɛn da̱a̱n ɛn dee na jɛk, ŋäcɛ mɛn ci na dee jɛk, kɛn ti diaal tɔ ŋäcɛ kɛ. Ku yɛn la great leaders i̱ di̱n tämɛ. Kä cia cär kɛ nɛy tɔ, nɛy civilian tɔ̱tɔ̱ ti ku lɛ jal a lak la kam wi̱i̱ni tɔ. Gɔaa ɛ ɣöö bi na cuuc kɛn cuɔc raan ɛ nɛn yɛn ɛ gɔaa. Ɣöö ba cieŋ ni kɛm ni gɔaa. Ɣöö bi gaa li̱w duɔ̱mni kɛ thɔɔl kɛnɛ muɔl piny ni kɔ̱kiɛn ti na̱k kɛ na gɔaa, gɔaa. Like, is it good? Does it make sense? Ŋu la riɛkdun ɔ gari? IO mëë ɛ party, ɛ party a nyuur kɛ nyuur. Rɛw do̱ yɛn bä cɛ jɔɔc ɛn tämɛ cia jäl kɛ mission IO. Ko mission IO lat ɣöö na te malɛ. Riek Machar kɛnɛ ŋa̱a̱n mɛ tekɛ kä Juba ɛn tämɛ ɛn tekɛ malɛ. Mɛni yɛn i̱ rin tekɛ county ni payam ni bumɛ ni mɛni yɛn bia te malɛ bä. Ɛ mal mi te ti dee nhɔk rɛɛk ɔ kä lo̱k yɛn ɛ kä payam ni. Ku yɛn la ji̱ IO di. So cuarɛ na mɛt wuni. You guys need to back down from propaganda ni kun diaal lɛl yɛn kɛ tɔ. Wec ɛn a nyuur thi̱n, ɛn a nyuur ciëni. Cäŋ thämɛ ba cam wi̱c ba pi̱w wec ba kɛ math bi na te wi̱i̱ni. Wuni ɣöö te na ciëëni gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö te na ciëëni ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn mɛn di lar ɣöö yɛn gaat Majiök diaal wuni. Ti thil luɔt tɔ̱tɔ̱ ti nakä nakä kɛ tɔ̱ ciɛ kɛn siasin diaal tɔ̱. Ruacnikiɛn kɛ ca lɛ liŋ ca jɔɔc ɛn tämɛ ku kɛn confuse ni na ko thilɛ direction mi thuɔ̱k mi wäkɛ kɛ jɛ. Mission diɛn ɛ ɣöö bäth ba na nɛk for no reason, for no reason. Which is not part of the plan zatu. Ci yɛn gaat Majiök diaal, yɛn ŋuɛ̈tni gaat Majiök diaal, ɛn ŋuɛ̈t mi ŋäc ŋɔak, wuni na nyuur ciëëni, na te malä. Run mi wee wa ko̱r mi tɛɛr kɛ ni jɛ. A ba organize lo̱ tëëkɛ movement mi lɛl kɛ. Mi ni kɔn gatwi̱i̱dan ni ti bakɔ wä wi̱c, bi nɛy wä yiëëth kɛ na wi̱c. Lakin mi ciɛ mission ɛ kura ma bä kɛ interest ɛ bɛ mɔmɔ lat, bɛ mɔmɔ lat, bɛ mɔmɔ lat, wuni, we are not part of that thing. Ko yɛ jɔɔc ɛn tämɛ lɛt yɛn interest ni kun cia lɛ guic ni tiŋ nath. Thank you.